Muy buenas gente, soy Jorge y bienvenidos a este tercer día del evento de Sonidos del Viento. Ah, ya me spoilearon, ya me spoilearon y hoy toca tocar con mi queridísima Keqing. Qué ganas tengo, de verdad. Y pues bueno, vamos a darle. Las recompensas de esta vez son estas. Bueno, un poquito fuera, un poquito lo normal, ¿no? Creo que básicamente lo que cambia nada más son los libritos que te van a dar. No siempre van a ser los mismos talentos. A ver, es aquí. Ok, entonces yo creo que puedo irme al dominio de Tartas. Del buen Tartaglia. Y a ver qué tocamos. A ver qué tocamos. Por cierto, no vi el nombre de la canción. Aunque bueno, a ver, es Camino Sinuoso. Camino Sinuoso. Igualmente no sé. Pero mínimo para saber cómo se llama la canción que vamos a tocar. Ahora mismo no me llega ninguna tonada ni nada por el estilo. Así que a ver de qué va. Ay no. Ahí está. Hola. Oh, no me deja pasar esto. Ok. Ok. Camino sinuoso. A ver de qué va. Es un sitio bastante curioso. No todo el mundo se pasa por aquí. Aquí estamos. ¿Qué rayos? Ok, vamos a observar. Uf, qué duro fue subir hasta aquí. Vaya. Aquí parados detrás del puerto de Liyue parecemos sus super defensoras, jeje. Probemos tocar con la mandolina aquí, Joruge. Quién sabe, quizás sintamos que alguien toca junto a nosotras, como decía Kazuha. Ok, vamos a darle y vamos a disfrutarlo con la Keqing. Oh, qué ganas. Modo normal. De momento. Ahí está Keqing. Qué bonita. Ok. Bueno, es el modo fácil. Aunque aún así la sentí mucho más fácil que todas las otras. Espero que los demás modos también sean facilillos para ser modo difícil y experto, ¿no? En comparación a los otros. Discantus. Ok. Pues ya estaría. Vamos ahora al siguiente modo. Si me permite esta cosa. Ahí está, observar. Ok, modo difícil. A ver qué tal.
Una vez más. Ok, estuvo igualmente fácil el modo difícil. Vamos a ver ahora el modo experto. A ver qué rollo. Modo experto. A ver. Siento que para hacer modo experto va a estar bastante más sencillo que los otros que hemos hecho. Va, me callo. A ver. Fallé uno. No. No, fallé todos. Ok, no lo hice tan mal. 2610, creo que con eso me ajusta para cobrar todas las recompensas. Ahí estamos, consigo todo. ¡Ey! Pues nada mal. Bueno, bastante chido. Una musiquita bastante tranquila. Y bueno, vamos a terminar aquí con estas vistas de Liyue. Y aquí lo dejamos. No hago más largo este videito. Vamos a dejarlo ya. Y déjame un super like si llegaste hasta esta parte. Suscríbete si no lo estás. Déjame un comentario bonito. ¿Qué te pareció esta musiquita? ¿Te gusta? ¿Te aburrió? ¿Te dio sueño? A mí me gustó. Toda la música de Genshin me gusta mucho. Y ya estaría. Nos vemos mañana en la cuarta parte de este evento. Así que nos vemos. Chao, chao, chao.